Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Abasa Makkiyatun wa hiya 42 ayatan. Abasa an-nabiyyu kalaha wajhu wa tawalla a'rada li ajli an ja'ahu al-a'ma Abdullah bin Ummi Maktum faqata'ahu amma huwa mashghulun bihi mimma yarju islamah min ashrafi Quraisy alladhi huwa harisun ala islamihim wa lam yadri al-a'ma annahu mashghulun bidzalik fanadahu 'allimni mimma 'allamaka Allah. فانصرف النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيته فعوتب في ذلك بما نزل في هذه السورة فكان بعد ذلك يقول له إذا جاء مرحبا بمن عاتبني فيه ربي ويبسط له رداءه وما يدريك يعلمك لعله يزكى فيه إدغام التاء في الأصل في الزاي أي يتطهر من الذنوب بما يسمع منك أو يذكر فيه إدغام التاء في الأصل في الذال أي يتعد فتنفعه الذكرى العظة المسموعة منك ففي قراءة بنصب تنفعه جواب الترجي أما من استغنى بالمال فأنت له تصدى وفي قراءة بتشديد الصاد بإدغام التاء الثانية في الأصل فيها تصدى. نعم تصدى تقبل وتتعرض وما عليك ألا يزكى يؤمن تقبل وتتعرض وما عليك ألا يزكى يؤمن وأما من جاءك يسعى حال من فاعل جاء وهو يخشى الله حال من فاعل ذلك حال من فاعل يسعى حال من فاعل يسعى وهو الأعمى فأنت عنه تلهى فيه حذف التاء الأخرى في الأصل أي تتشاغل كلا لا تفعل مثل ذلك إنها أي السورة أو الآيات تذكرة عظة للخلق فمن شاء ذكره حفظ ذلك فاتعظ به في صحف خبر ثاني لأنها وما قبله اعتراض مكرمة عند الله مرفوعة في السماء مطهرة منزهة عن مس الشياطين بأيدي سفرة كتبة ينسخونها من اللوح المحفوظ كرام بررة مطيعين لله تعالى وهم الملائكة قتل الإنسان لعن المكافر ما أكفره استفهام توبيخ أي ما حمله على الكفر من أي شيء خلقه استفهام تقرير ثم بينه فقال من نطفة خلقه فقدره علقه ثم مضغة إلى آخر خلقه ثم السبيل أي طريق خروجه من بطن أمه يسره ثم أماته فأكبره جعله في قبر يستره ثم إذا شاء أنشره للبعث كلا حقا لما يقضي لم يفعل ما أمره به ربه فلينظر الإنسان نظر اعتبار إلى طعامه كيف قدر ودبر له خلاص ولا نخلص أنت إيش إذا تترجمها ولا إيش؟ عادة أنا آية بس آية بس ولا آيتين خلاص بس أنا قبل المقدمة بس بعدين أنا أشرح المقدمة بس بعدين باقي عليك أنت الدرس الآتي وتترجمها تشرح بعدين أنا بشرح أنت ترجم أنت ترجم كلها لا آيتين بس
آيتين مرحبا. عادنا باقي الآيات الدرس الآتي صح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله منور قلوب الجن والإنسان بنور البيان المنزل على سيد الأكوان سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد سمعنا في تفسير هذه السورة المباركة، سورة عبس، كيف كان خطاب الحبيب لحبيبه، وكيف كان خطاب الحبيب لمحبوبه، وعتابه عتابا لينا، لأن الحبيب إنما يريد إقبال قلب محبوبه عليه، فلهذا لم يشغل قلب النبي محمد صلى الله عليه وسلم بغير الله لا ما سواه، حتى قال إنه لا يغان على قلبي، أي أفنى عن كل شيء عما سوى الله. غين الأنوار لا غين الأغيار، أما غيننا فإنها قسوة قلوبنا وغفلتها عن الله سبحانه وتعالى. وأما النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقلبه سائد تحت عرش الرحمن في جميع الأوقات والأوان، وجسده يتعامل مع الخلق، وعقله لا يغيب عن حضرة الله، وقلبه لا يغيب عن حضرة الله أبدا. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang menerangi hati seluruh makhluk jin dan seluruh manusia yang Allah beri keterangan, penerangan, sinar di dalam hatinya. Tentunya siapa sinar yang sesungguhnya, yaitu adalah pemimpin manusia dan jin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan juga sholawat kepada beliau, pada keluarganya, kepada para sahabatnya, dan para tabi'in sampai siapapun yang mengikuti jalan beliau sallallahu alaihi wasallam. Kita membahas surat Abasa. Surat Abasa itu memberitahu kepada kita bagaimana hubungan erat Allah dengan kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cara bicara Allah, cara teguran Allah, nasihat Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah. Ajakan yang lembut, teguran yang lembut. Ini kenapa Allah kok menegur dengan teguran ini? Allah hanya ingin satu, hanya ingin Nabi Muhammad hanya untuk Allah. Pikiran Nabi Muhammad harus seluruhnya Allah. Hati Nabi Muhammad seluruhnya Allah. Itu yang diinginkan Allah kepada kekasihnya Nabi Muhammad. Jangan berpaling dari Allah sedikit pun, sedetik pun. Makanya itulah Nabi Muhammad SAW tidak pernah memikirkan selain Allah Subhanahu wa ta'ala, sibuk hanya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai beliau dalam hadis beliau bersabda, innahu la yughana ala qalbi. Ya, sesungguhnya hatiku, ini makna dari para ulama yang mentafsirkan, menjelaskan, mensyarahkan hadis la yughan. Ghain atau yughan bagi Nabi Muhammad dengan kita berbeda. La yughan ala qalbi, makna untuk Nabi Muhammad adalah hati Nabi Muhammad fana dengan Allah, full untuk Allah Ta'ala. Tidak ada sedikit pun, setitik pun dalam hati Nabi Muhammad selain Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kalau kita maknanya la yughan ala qalbi buat diri kita, itu maknanya adalah hati yang kotor, hati yang kaku, hati yang keras, harus dilembutkan gitu ya. Karena hati Nabi Muhammad itu selalu ibaratnya di bawah arsy Allah, dipandang Allah, saling memperhatikan. Allah memperhatikan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tidak sedikit pun berpaling dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jasadnya memang sedang bermuamalah dengan sahabatnya, jasadnya Nabi Muhammad, tapi hatinya Nabi tidak pernah berpaling dari Allah, selalu hatinya bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. عندما قال له الله سبحانه وتعالى عبس عتاب لطيف، ولم يقل له لا تعبس، لأنه صلى الله عليه وسلم لا يعبس أصلا، وإنما دائما على التبسم في أوجه المؤمنين، ولا يغضب إلا يضيع حق الله سبحانه وتعالى. لهذا قال عبس وتولى، أي حصل منه نادرة من النوادر عندما كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة، لأن سورة عبس مكية، وعرفنا في اصطلاح التفسير أن المكي هو ما أنزل قبل هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة، والمدني ما كان بعد هجرة النبي محمد ووصوله للمدينة المنورة. فربما سورة نزلت في مكة يقال لها مدنية لأنها بعد الهجرة، وهذا اصطلاح أهل التفسير. نعم، فكان هذه القصة وقعت قبل هجرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فقد كان يدعو صناديد الكفر في مكة المكرمة للدخول في الإسلام، فأصغوا بأسماعهم حتى النبي محمد رجاء دخولهم في الإسلام من شدة إصغائهم وحضورهم وإنصاتهم له في الكلام، طمع في دخولهم في الإسلام ليعز الله بهم الإسلام والمسلمين. ففي أثناء ذلك الكلام وأن قرب أن يدخلوا في الإسلام من شدة إنصاتهم واستماعهم وذوقهم لحلاوة الكلام، جاء فقير من فقراء المهاجرين يقال له عبد الله بن شريح الفهري المعروف بابن عاتكة أو بابن أم مكتوم، وكان رجلا أعمى، صحابي جليل، وكان أعمى ما يدري مسكين أين رسول الله صلى الله عليه وسلم، دل عليه، ما يدري أن النبي محمد كان مشغول بشغل مهم من المهمات الكبيرة، فجاء يا رسول الله يا رسول الله علمني، والنبي صلى الله عليه وسلم لا زال يتكلم، ولو كان ليس بأعمى ما بقى يطلب منه ذلك وبينتظر، لكنه لما كان أعمى ما عرف. وهكذا ينبغي إذا أنا أتكلم مع هذا لا تأتي أنت تقطع كلامي وتفرق حديثي، ما هو مناسب. هو أنا أتكلم الآن في المجلس واثنين هنا يتكلمون مع بعضهم البعض، حتى ولو كان كلام خير ما هو مناسب، وليس من الأدب أن تتكلم في حضرة من يتكلم وهو في مثلك أو دونك، فكيف بمن هو أكبر منك أو أعلى منك درجة علما وعقلا وسنا، من باب أولى. ففعل ذلك ابن أم مكتوم لأنه لا يدري مسكين، لأنه أعمى، بنص القرآن أن جاءك الأعمى، عرفنا أن ابن أم مكتوم كان أعمى، لكن أعمى البصر وليس أعمى البصيرة، لأن قلبه كان ملآن بمحبة النبي محمد، محبة القرآن وتعلم شرع النبي محمد سيد الأكوان صلى الله عليه وسلم، فبصيرته منيرة، لكن كان أعمى البصر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فتعامى عنه النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أي لم يلتفت إليه، لأنه كان متكلما مع الآخرين مقبلا عليهم وهم مقبلون عليه، فطمع في إسلامهم فلم يجبه.
مع هذا كله كان في طاعة الله ولم يكن في غير ذلك. عتب الله عليه عتابا لينا لطيفا عبس وتولى أن جاءه الأعمى ابن أم مكتوم. فبعد ذلك ما عاتبه، من حقه صلى الله عليه وسلم أن يعاتبه، كيف تقطع حديثي؟ ما عاتبه، لكنه ما سمع إلا كلام المولى سبحانه وتعالى. عبس، فيقول له النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا لقيه أهلا بمن عاتبني فيه ربي. ما قالوا أنت السبب، ما عاد يكرمه، لا كان يعظمه ويكرمه، أهلا بمن عاتبني فيه ربي. تعليما لأمته، لمن كان سببا في إيصال الخير إليهم بتكريمه. من نصحني أقدره واحترمه، ليس كما في هذا الزمان من نصحني أعرضت عنه وبعدت عنه، وربما عاد حضرت مجلسه بعد ذلك، لأن نحن ما أحببنا صلاح عيوبنا، إنما أحببنا نقص أنفسنا، فأملفت أنفسنا النقص لأنها صاحبة الشيطان، والشيطان لا يريد الإنسان إلا أن يكون دائم الخسران. فإذا عرفت نفسك بالنقص فحينئذ تعرف ربك سبحانه وتعالى وتتبع حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم سيد أهل الكمال، وتقر لله بكل صفة الكمال وبحبيبه ومصطفاه بكل صفات صفات الله المجلى، مظهر كمالات الله سبحانه وتعالى جعلها الله في حبيبه ومصطفاه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Di sini Allah memulai surat Abasa dengan kata-kata fi'il madhi. Abasa, bermuka masam atau berpaling. Ini adalah teguran dari Allah yang sangat lembut, halus sekali untuk Nabi Muhammad SAW. Kalau Allah kasar dengan Nabi, bilangnya la tu'abbis, jangan bermuka masam, jangan noleh, jangan merengos gitu. Tapi Allah bilang dia bermuka masam gitu. Ini karena memang Nabi Muhammad itu tidak pernah bermuka masam, tidak pernah mukanya merengut, bersengut, gitu nggak pernah Nabi Muhammad SAW. Selalu dalam keadaan tersenyum Sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi nggak pernah marah, nggak pernah emosi, kecuali kalau hak-hak Allah disia-siakan. Baru Nabi Muhammad marah, di situ nggak ada yang bisa mengalahkan Nabi Muhammad SAW. Jadi kisah ini sangat langka, ya, sangat langka sekali di dalam kehidupan Nabi. Kisah yang sangat langka yang Allah abadikan di dalam Al-Quran sampai jadi surat Abasa. Dan surat ini adalah surat Makkiyah. Makkiyah dalam istilah tafsir, Makkiyah ini adalah ayat atau surat yang turun sebelum Nabi Muhammad hijrah. Tapi Madaniyah itu yang turun, surat yang turun setelah Nabi Muhammad hijrah. Walaupun Madaniyah ini bisa jadi di Mekah, bisa jadi di Mekah gitu. Nah, surat ini adalah surat Makkiyah. Jadi terjadi kisah ini sebelum Nabi Muhammad SAW hijrah ke kota Madinah. Saat itu Nabi Muhammad lagi dakwah, lagi ngajak. Ini kebetulan kumpul ini pemimpin-pemimpin kafir Quraisy ini lagi kumpul, kepala-kepala suku ini lagi kumpul. Nah, Nabi Muhammad dakwah, ngajak. Nah, ini kayak meyakinkan begitu orang-orang kafir ini dengarkan Nabi Muhammad. Kayak mereka tuh hampir Islam sudah ini. Kepala suku ini kayak hampir Islam. Jadi Nabi Muhammad berharap dilungkas ibaratnya. Bentar lagi ini. Mereka hampir masuk Islam ini. Nah, dari mereka tuh orang-orang kepala suku ini sangat mendengarkan Nabi Muhammad sampai Nabi itu nggak fokus, nggak sadar Abdullah bin Ummi Maktum
yang datang, yang Allah nyatakan anja'ahul a'ma, datang seorang yang buta kepada Nabi Muhammad SAW, sampai Nabi itu tetap fokus sama orang-orang kepala suku ini yang diajak Nabi untuk masuk Islam. Nah, Abdullah bin Ummi Maktum ngajak bicara Nabi Muhammad SAW, Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Itu Nabi Muhammad nggak noleh ke Abdullah bin, karena Nabi Muhammad lagi bicara. Nabi Muhammad lagi bicara. Nah sekarang bayangkan, kamu lagi bicara, ada orang mutus pembicaraan, kan nggak pantas, nggak sopan, nggak termasuk tata krama bicara. Kalau orang lagi bicara, tunggu dulu sampai selesai, baru kita ikut bicara, begitu ngajak bicara. Nah, Abdullah bin Ummi Maktum kasihan, matanya buta, tidak tahu kalau Nabi Muhammad ini lagi bicara, lagi dakwah, nggak tahu. Abdullah tanya sama temannya, mana Nabi, mana Nabi? Kemudian ditunjukkan Nabi di situ, terus panggil-manggil Nabi Muhammad SAW dalam keadaan matanya nggak bisa ngelihat. Jadi Nabi Muhammad dalam keadaan pekerjaan dakwah yang sangat penting, yang hampir mengislamkan mereka, lagi bicara. Abdullah bin Ummi Maktum itu buta, nggak tahu kalau Nabi lagi ngomong sama orang lain. Jadi Abdullah bin Ummi Maktum nggak salah, Nabi Muhammad nggak salah. Nabi dalam keadaan taat, dalam keadaan taat kepada Allah, sedang dakwah kan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Abdullah bin Ummi Maktum ini motong pembicaraan Nabi, nyela begitu. Walaupun kebaikan, minta dinasihati sama Nabi. Nabi ngomongnya juga kebaikan, ngajak dakwah kepada mereka. Nah, motong pembicaraan teman aja nggak sopan, apalagi motong pembicaraan orang yang lebih tinggi derajatnya, apalagi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, kalau misalnya bisa melihat matanya nggak sopan. Abdullah bin Ummi Maktum matanya memang nggak bisa melihat, cuman mata batinnya kuat. Kenapa? Mata batinnya penuh dengan mahabbah, cinta kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun Nabi Muhammad mereka nggak jawab, mereka nggak syahadat, kepala suku ini akhirnya nggak Islam. Jadi diajak Nabi hampir nggak Islam. Nah, Nabi Muhammad ini akhlaknya Nabi lihat. Allah negur Nabi Muhammad gara-gara Abdullah bin Ummi Maktum. Nabi nggak salah. Nabi salah nggak? Nggak salah Nabi. Sampai Allah negur Nabi Muhammad SAW, tapi Nabi tidak marah sama Abdullah. Kalau manusia biasa kan marah mungkin sama Allah. Gara-gara kamu, saya akhirnya ditegur sama Allah. Bisa jadi kan Nabi begitu kan? Tuh saya tuh lagi ngomong, saya lagi dakwah, kok berputus? Harusnya kan Nabi begitu. Kalau manusia biasa seperti kita, tapi lihat akhlaknya Nabi. Abdullah bin Ummi Maktum justru dimuliakan sama Nabi. Setiap Abdullah bin Ummi Maktum datang, Nabi Muhammad gelar serbannya menyambut marhaban. Ahlan, wahai Abdullah, gara-gara kamu saya dapat nasihat dari Allah Tuhanku langsung Subhanahu wa Ta'ala. Nggak kayak sekarang, kata beliau. Orang sekarang kalau dikasih tahu kekurangannya malah dimusuh. Yang ngasih tahu tuh malah dimusuh. Yang memberitahu malah nggak disapa sama dia, malah dimarah-marahi. Gara-gara kamu malah disyukur-syukurkan, malah dimarah-marahi orang itu tadi itu. Nah, ini adalah setan yang bermain di sini. Ketika kita dikasih tahu sama orang lain kekurangan kita, kok kita nggak terima, itu berarti setan yang bermain di situ. Kok kita musuh sama orang itu berarti kita kena permainan setan. Dan Nabi Muhammad SAW beliau menyatakan seluruh sifat-sifat mulia Allah Subhanahu wa Ta'ala ditajallikan, diwujudkan dalam bentuk manusia, kesempurnaan dalam diri Nabi Muhammad SAW. Jadi nggak ada kekurangan sama sekali dalam diri Nabi Muhammad SAW. Justru ayat ini untuk kemuliaan, memuliakan Nabi Muhammad SAW, bukan merendahkan Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum كان من السابقين الأولين للإسلام من المهاجرين، وكان قرابة مع سيدتنا خديجة بنت خويلد
وهو ابن خالة سيدتنا خديجة. نعم، فكان السبوب مع سيدتنا فاطمة رضي الله تعالى عنه. فقد استخلفه النبي محمد صلى الله عليه وسلم في كثير من الغزوات، عدها علماء السير نحو 13 مرة، وهو يخرج غزو يجعل الخليفة في المدينة المنورة عبد الله بن مكتوم ابن أم مكتوم الأعمى. إنما قيل له ابن أم مكتوم واشتهر بهذا، إنما اسمه عبد الله بن شريح الفهري، لكن اشتهر بالنسبة إلى أم أبيه أم مكتوم التي اسمها عاتكة، اشتهر بذلك بابن أم مكتوم. أم مكتوم هي أم والده شريح، ومع أنه أعمى لكنها لا زالت نفسه تحدثه بالجهاد، والنبي صلى الله عليه وسلم قد استخلفه مرات، لكنه عاش بعد انتقال النبي للرفيق الأعلى، وحضر خلافة سيدنا أبي بكر، وحضر جزء من خلافة سيدنا عمر، حتى رؤية قال سيدنا أنس بن مالك في القادسية، وهي معركة شهيرة بين المسلمين والكفار، يفوق الكفار عدد المسلمين بأضعاف كثار، وكان خرج مع المجاهدين وهو أعمى ولبس الدرع وحمل الراية رضي الله تعالى عنه، واستشهد وهو حامل راية الإسلام رضي الله تعالى عنه وأرضاه. هذا الذي عاتب الله سبحانه وتعالى فيه النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وليس هو عتاب في الحقيقة، وإنما هو تنبيه لأمة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وأما النبي محمد صلى الله عليه وسلم فإن الله سبحانه وتعالى قد جبله على أحسن الأوصاف وأحسن الأخلاق صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Kisah ini bukan sebetulnya Allah bukan menegur Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi nggak salah, tapi kisah ini, ayat ini, surat Abasa ini adalah ta'lim, pengajaran, pendidikan, tarbiyah dari Allah untuk umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, biar mereka tahu kekurangan dirinya, biar mereka berterima kasih kepada orang yang memberitahu kekurangan dirinya. Abdullah bin Ummi Maktum ini termasuk sahabat as-sabiqin al-awwalin, sahabat yang pertama masuk Islam, ya, termasuk sahabat muhajirin yang ikut hijrah ke Madinah al-Munawwarah. Dan Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum ini kerabat, ada saudara, sepupu dengan istri Nabi Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha. Jadi anak dari bibinya Siti Khadijah, anak dari bibinya Sayyidah Khadijah, sepupu. Dan hebatnya, istimewanya Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum ini, dia 13 kali dijadikan khalifah oleh Nabi Muhammad SAW. Nabi kalau nggak bisa, Abdullah disuruh maju. Nabi kalau nggak bisa berangkat, mimpin Sayyidina Abdullah. Padahal buta. Makanya tadi Habib Abdullah tadi bilang apa? Matanya buta, tapi mata batinnya atau basirahnya luar biasa. Makanya digantikan sampai 13 kali. Bahkan di Madinah pun Nabi Muhammad kalau keluar Madinah, yang disuruh gantikan Nabi Muhammad SAW megang Madinah adalah seorang yang buta matanya, ini adalah Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum. Nama aslinya bukan bin Ummi Maktum, ya, jadi namanya Abdullah bin Shuraih al-Fihri. Nama sebenarnya orang tuanya, bapaknya namanya Shuraih, Abdullah bin Shuraih al-Fihri. Kenapa kok lebih masyhur dengan Ummi Maktum? Ummi Maktum ini Ummu Walidah, ibu dari ayahnya. Dari ayahnya. Ibu dari ayahnya. Jadi dia punya ibu dari ayahnya namanya Atikah. Sahabat Atikah.
Atikah. Nah, Ismah Maktum. Namanya Atikah. Jadi Ummi Maktum itu namanya Atikah. Disebut Ummi Maktum. Ya, Ummi Maktum ibunya seorang yang buta, yang nggak bisa lihat. Dan Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum ini Masya Allah umurnya panjang. Zamannya Nabi sampai Nabi Muhammad pindah ke Rafiqil A'la masih hidup. Zaman khilafah Sayyidina Abu Bakar Siddiq masih hidup, sampai mendapati sebagian dari zaman khilafah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Suatu saat Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum ini mimpi fi ghazwatin Al-Qadisiyah. Dalam peperangan Al-Qadisiyah, mimpi seakan-akan di dalam peperangan jumlah orang-orang kafir itu banyak sekali dan Abdullah bin Ummi Maktum ikut dalam peperangan itu. Akhirnya Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum ketika berperang, ya, beliau membawa royah, membawa panji, gitu ya, tanda panji, tanda bahwa jihad, sedang jihad, biasanya bawa panji, bawa royah, ya, kalian sudah tahu. Nah, beliau meninggal mati syahid dalam keadaan memimpin peperangan, padahal matanya buta, mimpin dan membawa royah panji umat Islam. Intinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini telah Allah berikan seluruh jenis keistimewaan, kesempurnaan. Tidak ada kekurangan sama sekali dalam diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus, خلاص. Soal jawab. Ada yang mau tanya, monggo. Silakan. Yang mau tanya? Nanti pertanyaannya diangkat di NU Online. Ya. Sino sabi. Ayo, yang mau terkenal masuk YouTube. Yang mau tanya silahkan. Habib Abdullah ini mau ilmu apa? Tanya, tahu semua. Bisa dijawab semua insyaallah. Ayo. Bil kirtas. Ayo, siapa? Yang perempuan pakai kertas mungkin, atau yang laki mungkin malu pakai kertas, tidak apa-apa. Ayo, ya Allah. Abu Bakar Faisal. Abu Bakar Faisal. Ayo. Hafiz sama. Dan mikrofonnya. Hai, semua. إذا وقف شخص مسجدا ثم بعد مدة طويلة اشترى أرضا آخر لقدامه وجعل مسجدا فهدم المسجد القديم وجعلها مثلا محلا لموقف السيارة والجولة. هل ما زال المسجد القديم مسجدا يعني تقتضي فيها أحكام المساجد أو صار مصلحة للمسجد؟ Pertanyaan, kalau ada masjid, ya, dia sudah lama jadi masjid, kemudian tiba-tiba beli tanah sampingnya, depannya atau belakangnya, beli tanah sampingnya, masjid yang asli dirobohkan, dijadikan tempat parkiran, terus tanah yang baru dibeli dijadikan masjid, gantinya masjid yang itu, jadi dipindah begitu. Ini hukumnya bagaimana? نعم. إذا وقفت الأرض مسجدا وإن لم يبنى مسجد لا يجوز تغيير وقفيتها، فكيف إذا بني مسجد ثم بعد ذلك اشتريت أرض بجواره؟ فلا يجوز. جعل المكان القديم الذي كان مسجدا بركير أو محل كمرمندي أو محل
لله لأن يكون مسجدا، فله حرمة المسجدية سواء مبنيا أو مهدوما، ولا يجوز انتهاك حرمته لأنها لا يرتفع حكم المسجدية عنه، وإن بني بجانبه مسجد جديد. والأولى لمن أراد الخير والبركة أن يشتري تلك الأرض ويوسعها ويجعلها متصلة بذلك المسجد توسعة، ويشتري أرض أخرى تكون لمصلحة المسجد لمن أراد الخير، لمن أراد الأجر. ما هو كما في هذا الزمان بغوا أجر وثواب في ناحية ويرتكبون ما هو موجب للعقاب في ناحية أخرى، وذلك لأنهم أهل الجهل، وإذا استشاروا أهل الجهل فوقعوا في الإثم بسبب الجهل. ولو أرادوا البركة لاستشاروا أهل العلم المتصل علمهم بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم فيرشدونه لما فيه المصلحة ولما فيه الخير ولما فيه الأجر والثواب من رب الأرباب سبحانه وتعالى. Tanah ketika sudah diwakafkan masjid, tanah sudah diwakafkan masjid, mau sudah dibangun atau belum dibangun masih bentuk tanah rata, itu hukumnya hukum masjid. Apalagi kalau sudah dibangun bentuknya jadi masjid, maka ini harus dihormati karena ini masjid. Walaupun ada orang yang berani merobohkan masjid ini, tempat yang dulunya itu masjid yang sudah dirobohkan, sudah jadi tempat parkir misalnya, atau kamar mandi, jadi apa? Ini tetap masjid, gak bisa dirubah sama sekali walaupun bentuknya tempat parkir atau kamar mandi. Yang lebih baik kalau ada peristiwa seperti itu ya tanah yang sampingnya buat perluasan masjid, bukan malah masjid yang lama dipindah, dirobohkan. Itu namanya ngawur, pengen sesuatu yang baik tapi juga melakukan sesuatu yang menyebabkan dia kena azab Allah, menghancurkan masjid, menghilangkan masjid, jadikan masjid jadi kamar mandi, tempat parkir, ya, tempat yang lain nggak dihormati seperti masjid. Jadi ini orang sekarang tuh banyak yang kayak gini, kata beliau. Jadi pengennya baik, niatnya baik, cuman di sisi lain dia melakukan sesuatu yang menyebabkan dia kena iqab, azab dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata beliau tadi, kalau orang ini tanya sama seseorang, kok seseorang itu ngasih saran seperti ini berarti yang dimintai saran ini orang bodoh ini. Berarti orang yang nggak tahu hukum ini, kata beliau, yang nggak tahu bagaimana cara menghormati masjid, bagaimana cara menjaga masjid. Ya, beliau begitu. Man istasyara ala ahli al-jahl fa jahil, sah? Ajhal. Lebih bodoh lagi, kata beliau. هذه قاعدة من مشى خلف جاهل فهو أجهل منه، ومن مشى خلف أحمق فهو أحمق منه، ومن مشى خلف بدو fahuwa abdu minhu. Beliau bilang, ambil jadi kaidah di hidup, ambil jadi kaidah. Siapa orang yang berjalan mengikuti seorang yang bodoh, ya, maka dia lebih bodoh. Siapa orang yang berjalan mengikuti seorang yang dungu, dia lebih dungu. Ya, kemudian dia membahasa Arabkan bodoh, ya, dengan isim tafdhil. Siapa orang, siapa orang yang mengikuti orang yang bodoh berarti dia lebih abda, lebih bodoh. Isim tafdilnya maksudnya lebih bodoh lagi dari orang yang diikuti itu. Kenapa tahu ini orang tidak benar kok diikuti? Ya lebih bahlul, lebih bodoh itu orang tadi. Ada lagi ya pertanyaan yang lain? Ini mumpung di sini ditanya, ya. Ini soal ini bahasa Indonesia dulu ya. Bagaimana Al-Quran menjelaskan hari kiamat, perang akhir zaman, Imam Mahdi dan Dajjal? Apakah ada hubungannya antara Covid dengan Dajjal? Ya. Lalu apakah di hari kiamat hanya tersisa orang kafir?
بين القرآن عن الساعة والقتال اللي بيحصل في آخر الزمان والإمام المنتظر المهدي والدجال. وهل وجدت العلاقة بين كوفيد 19 والدجال؟ وهل في آخر الزمان عند قيام الساعة يعني الموجودين كفار بس مسلمين ما حد؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة إلا على لكع ابن لكع، أي على كافر ابن كافر، أو أحمق ابن أحمق، جاهل ابن جاهل، فيبقى آخر الزمان شرار الناس، فتقوم الساعة على شرار الناس. هذا معنى حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي لا يرجى منهم خير أبدا، تقوم عليهم الساعة. نعم. فحينئذ حيث يفقد الأخيار في الأرض يرتفع القرآن من الصدور ومن السطور، يرتفع القرآن فلا يبقى أثر للقرآن في المصاحف، اعتناء بالقرآن حتى لا يهان من أعداء القرآن وأعداء من أنزل عليه القرآن محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وأما أشراط الساعة فهي تنقسم إلى 3 أقسام، منها علامات وأشراط صغرى، وأولها بعثة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وهناك علامات كبرى وهي خروج الدجال وخروج المهدي قبله وخروج الدابة وخروج سيدنا عيسى عندما يخرج ويقتل الدجال وخروج يأجوج وماجوج كما نص الله سبحانه وتعالى عليهم في سورة الكهف في القرآن الكريم. هكذا هذه علامات كبرى ولها تفصيل ولها شرح. وهناك علامات وسطى، منها فشو العقوق في الأبناء للآباء، وفشو القلم، أي كل يستطيع أن يكتب SMS وكل يستطيع أن يغتاب في الوئة، فشو القلم كما هو شأنهم اليوم. يرسلون الرسائل ولا يبالون بها، والمراد بالكلام هنا الكتابة. وانتشار الهرج والمرج بين الناس، أي الفوضى والقتال كما هو الحال اليوم. هذا من أشراط الساعة الوسطى. ومنها خروج كورونا سنبلا بلس كوفيد من أشراط الساعة الوسطى. ومنها بوتري كورونا سنبلا بلس كوفيد. ومنها جوجو كورونا سنبلا كوفيد سنبلا بلس. هذه كلها من علامات. لماذا قلنا أنها من العلامات؟ لأنها عمت جميع العالم فصارت كورونا تاريخ، سواء قلنا أنها حقيقة أو خيال، إنها صارت تاريخ. وليس هي من الطاعون، ليس من الطاعون الكورونا، لأنه الطاعون هذا ابتلاء من الله سبحانه وتعالى. وأخبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنه لا يدخل مكة والمدينة، فنراه قد
ابتلي كثير في مكة والمدينة بهذا الفيروس، لأنه فيروس مختبري خرج عن أيد عابثة تريد هلاك البشرية، تريد إماتة البشرية، لأنهم جعلهم الله خلفاء إبليس الخسيس في هذا العالم، فهم يعثثون في الأرض فسادا. وهكذا كل من ينشر الرذيلة في العالم، ينشر المخدرات، ينشر الأفلام الخليعات، وينشر الرذائل، هذا كله خليفة إبليس في هذه الدنيا. وكل من ينشر الفضائل فهو خليفة النبي محمد في هذه الأرض، لأنه بعث لنشر الفضائل صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, tidak akan terjadi hari kiamat kecuali kepada Luka' bin Luka'. Siapa Luka' bin Luka' yang disebut sama Nabi? Maksudnya kafir, anaknya orang kafir, bodoh, anaknya orang bodoh, ya, orang tidak bener, anaknya orang tidak bener. Jadi manusia yang paling buruk, ya, paling bejat itu manusia yang ada di saat hari kiamat itu terjadi. Dan nanti makanya dari buruknya saat itu mendekati kiamat, Al-Quran akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diangkat dari mana? Dari tulisan. Di tulisan nanti Al-Quran tulisannya hilang, tidak ada sudah. Kemudian dari hati juga hilang. Jadi ulama yang hafal Quran meninggal semuanya, ya, yang faham Al-Quran meninggal semuanya. Jadi diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa Al-Quran diangkat oleh Allah dari tulisan dan dari hati? Ya, karena Allah nggak mau Al-Quran dihinakan oleh Luka' bin Luka' tadi itu. Allah nggak mau seorang Nabi yang diturunkan padanya Al-Quran, Nabi Muhammad SAW, dihinakan oleh Luka' bin Luka' tadi itu, yang mana dia adalah orang yang zamani apa? Hari kiamat tadi itu. Tanda-tanda kiamat ada 3. Ada sughra yang ringan, ya, kemudian ada yang wusta tengah-tengah, ada yang kubro yang sudah besar, dahsyat, sudah mepet kiamat gitu ya. Sughra yang paling kecil, yang paling ringan diantaranya adalah diutusnya Nabi Muhammad SAW. Diutusnya Nabi Muhammad SAW menjadi Nabi dan Rasul itu sudah termasuk tanda kiamat. Tapi sughra, kecil, ringan. Ada tanda kiamat yang dahsyat, yang kubro, ya, yang mepet kiamat sudah ini. Ini tandanya apa? Misalnya keluarnya Imam Mahdi. Imam Mahdi sudah dibayat, ya. Kemudian Dajjal, kemudian dabah, hewan yang sering kita dengar dabah. Kemudian Nabi Isa alaihissalam akan membunuh Dajjal. Kemudian dalam surat Kahfi juga ada Ya'juj dan Ma'juj. Dan ada beberapa yang lain yang perlu pembahasan khusus untuk membahas tentang tanda-tanda kiamat ini. Nah, kemudian yang terjadi sekarang ini yang wusta, yang tengah-tengah. Jadi belum mepet banget ya. Jadi ini tengah-tengah. Tengah-tengah tanda kiamat yang wusta, yang tengah-tengah ini apa? Di antaranya di mana-mana sudah banyak durhaka sama orang tua. Jadi kedurhakaan sama orang tua yang banyak terjadi itu termasuk tanda kiamat wusta. Kemudian fusyul qalam, beredarnya al-qalam. Kolam ini kan kalau dalam bahasa Arab artinya bolpen. Nah, kalau zaman sekarang SMS dan lain-lain itu yang media sosial yang ngetik. Orang sekarang kata beliau mau ngerasani tidak usah ketemu. Lewat tulisan media sosial bisa ngerasani. Maksiat-maksiat apapun sekarang sudah dengan cara ngetik, itu orangnya tidak mikir sudah. Padahal itu adalah termasuk tanda kiamat yang wusta. Kemudian banyaknya umat yang terporak-porandakan, perang saudara, ya, banyak peperangan, bom, itu semuanya adalah tanda kiamat yang wusta. Termasuk Corona 19, COVID-19.
itu juga termasuk tanda kiamat yang wusta. Dan anaknya Covid, cucunya Covid, cak putune kabeh piturute, itu semua adalah tanda kiamat wusta, kata beliau. Kenapa? Ya, karena corona ini, Covid ini itu melanda semua kalangan. Ini bukan ta'un yang disebut dalam hadis, kan orang sekarang banyak yang nyebut corona ta'un, Covid ini ta'un. Salah. Bukan ta'un. Karena ta'un Nabi sudah menjamin nggak bakal masuk Mekah Madinah. Lah buktinya Mekah Madinah tutup. Mekah Madinah banyak yang mati karena Covid. Ini bukan ta'un, jangan salah paham. Ini tanda kiamat ini. Karena sudah merata sampai Mekah Madinah pun masuk ini virus ini. Makanya beliau bilang ini virus yang dibuat oleh orang-orang yang kafir, orang-orang yang pengen menghabiskan makhluk hidup ini, atau menghabiskan umat Islam, menghabisi mereka. Ya, termasuk juga tanda kiamat yang wusta, disebarkannya narkoba dan jenis-jenis yang memabukkan yang lainnya, film-film atau video-video yang mana di situ nggak bener isinya. Ya, ini semua adalah khalifahnya iblis, bukan khalifah teranan ya, khalifahnya iblis, kata beliau. Ini orang-orang ini semua khalifahnya iblis. Kalau kamu ingin jadi khalifah Nabi Muhammad SAW, ikuti ajaran Nabi Muhammad SAW. Ayah, ada lagi? بحث طويل مع 8 ساعة بحث طويل هذا. Nah, kata beliau, ini kalau tak teruskan panjang. Yang lain pertanyaannya agak baca nanti. Karena kiamat ini perlu panjang, bahasan panjang. Masya Allah. Sahal. Sahal. سؤالات سؤالات خلي البقية. هذا يسأل عن مراتب الأولياء لما الكتب أبدال يعني مراتبهم، يسأل كيف إيش بغى منهم؟ Pertanyaannya, tingkatan para wali sampai ke wali kutub, tingkatan-tingkatan para wali. ما يعرف الولي إلا الولي، فأنت عليك أن تعتقد في الخلق كلهم أنهم أولياء، وليس عليك أن تحدد مقامات الأولياء. وإن كان قد تكلم على هذه المقامات العلماء، لكن نحن نخاطب الشخص في نفسه. لا تشغل نفسك بذلك، لكن اشغل باطنك بحسن الظن في كل المسلمين أنهم أولياء، وعاملهم معاملة الأولياء. الإمام الحداد يقول حسن الظن لازم، فهو خلي وحليفي وأنيسي وجليسي طول ليلي ونهاري. هذا الذي عليك. أما هناك أوتاد وهناك أبدال وهناك أقواث، هذه مسألة فصلها العلماء، لكن الذي عليك أنت ويهمك الأمر لا تسيء الظن بأحد من المسلمين أبدا، وأحسن الظن، لأن كل إنسان لزم التقوى واستقام عليها فهو من أولياء الله سبحانه وتعالى. فإياك ثم إياك أن تقع في أذية أحد منهم فتخسر الدنيا والآخرة، أو تحتقر أحد منهم فتخسر الدنيا والآخرة، أو تسيء لأحد منهم. هذا الذي يلزمنا معرفته، وإلا كل واحد عنده نور من المال. إلا بعض الناس عنده نور من الولاية، يعني سراتوس وات 100 وات، واحد 3 وات 1000 وات، واحد أكثر واحد أقل، يتفاوتون في هذا النور على قدر اتصالهم بنور الأنوار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الأخيار. Tidak mengenal wali kecuali dia adalah wali.
Jadi nggak bisa kita tahu dia wali atau bukan, ya kecuali kita jadi wali dulu baru tahu dia itu wali atau bukan. Jadi tugas kita bukan cari tahu wali itu yang mana, ya kemudian meneliti begitu, oh ini bukan wali, ini dites, ini bukan wali ini. Bukan itu tugas kita. Tugas kita apa? Meyakini semua orang yang dia bertakwa dan istiqomah itu wali. Yang sesuai firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran, bertakwa, yang kedua istiqomah itu wali. Dah, kamu husnudzon, prasangka baik. Setiap hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah wali. Kita bermuamalah dengan mereka, muamalah kepada wali. Sama orang-orang yang takwa sama istiqomah itu kita anggap ini wali. Kita muamalah kepada dia dengan muamalahnya kepada kita kepada wali. Karena husnudzon ini luar biasa. Makanya sering kita baca qasidah Ibnu Abdullah bin Abdul Haddad, ya qad kafani itu, beliau menyatakan wali husnudzanni lazim. Dan untuk husnudzan, ya lazimilah fil amr wala isim fa'il lazim ulazim mahdhuf al alif ولحسن الظن لازم ولحسن الظن لازم. Saya melazimi husnudzan, fahuwa khilli wa halifi, maka husnudzan itu adalah teman duduk saya. Ya, itu semuanya sama itu. Khilli wa halifi wa anisi, teman duduk saya, teman duduk guyu-guyu gitu ya, gembira. Ya. Wa anisi wa jalisi, sama teman duduk. Wa anisi wa jalisi itu la laili wa nahari, sepanjang malam, sepanjang siang teman duduk saya, sahabat saya, kerabat saya adalah husnudzan, kata Habib Abdullah bin Abdul Haddad. Adapun tingkatan wali itu banyak, ada tingkatan audad, ada tingkatan abdal, ada tingkatan abwad atau aqtab, para kutub, banyak sekali. Tapi buat apa ente mau neliti ini tingkatan mana ini? Ini wali yang tingkat mana ini? Buat apa? Itu tidak penting. Buat ente cari tahu itu tidak penting gitu ya. Yang penting jangan suudzon, jangan prasangka buruk kepada orang lain, jangan meremehkan. Takutnya orang yang ente remehkan itu wali. Kalau sudah orang yang kamu remehkan itu kekasih Allah, wali, maka kamu akan rugi dunia akhirat. Hati-hati ya. Dan wali itu cahayanya, ya setiap manusia kata beliau punya cahaya, punya rahasia dari Allah, cuman beda-beda. Begitu juga para wali. Wali itu ada yang dapat cahaya dari Allah 100 watt, kayak lampu 100 watt. Ada yang dapat cahaya dari Allah seperti 1000 watt. Ya, banyaknya itu karena apa? Tergantung dekatnya mereka dengan sumber sinar cahaya. Siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tambah dekat, tambah bersinar, tambah bercahaya wali tersebut. فين الأسئلة حق الNO؟ Ada? Udah. مخلوط. كثير. نختار. Siasa sama Siasa khasasa. Ada pertanyaan tentang politik. Kata beliau, politik itu khasasa. Khasasa itu rendah. Tidak usah dibahas di sini ya. Di masjid. Pertanyaannya, bagaimana orang tua yang sudah meninggal, anaknya dia suka berbuat maksiat, tidak menutup aurat, nggak sholat misalnya, apakah ibadah-ibadah orang tuanya dulu ketika masih hidup sia-sia? Tapi minhum auladuhum
الضائعين لا يصلون يعصون ويكشفون العورة والدهم طفل كالطفل هل يؤثر يعني هل يؤثر على والدهم فعلهم بعد الممات معاصيهم بعد موت والديهم كيف يعني؟ متى يأثم الأب والأم في حياته وبعد الممات؟ في حياة قبل الممات يأثم إذا وقع الأبناء أو البنات في حرام ولم يعلمهم. أما إذا أدى الواجب الذي عليه وعلمهم وبين لهم وأرشدهم ثم وقع أحد من أبنائه في المعصية فلا تزر وازرة وزر أخرى، لكن بعد الذي أنا قام الذي عليه. أما تركهم كالبهائم فذاك بما جناه عليه والدهم أو أمهم، تركوهم كالبهائم يختلطون كالبهائم ينامون كالبهائم يتعرينون كالبهائم sama-sama kambing sama-sama sapi sama-sama chimpanzee. Kapan orang tua itu berdosa? Ketika anaknya berbuat maksiat. Ketika orang tua masih hidup, ngelihat anaknya berbuat sesuatu yang haram atau meninggalkan kewajiban, kok nggak dinasihati, nggak dikasih tahu, nggak dididik anaknya, maka orang tua dapat dosa. Tapi kalau orang tua sudah mendidik anaknya, ngajari anaknya, ngasih tahu anaknya, kok anaknya tetap ngeyel, tetap maksiat, tetap gak sholat, tetap buka aurat, maka seperti firman Allah, fala taziru waziratu wizra ukhra, maka dosanya tidak bisa ditransfer ke orang tuanya. Ya, dosanya PODW, sudah itu dosa anaknya, karena orang tua sudah ngasih tahu, gitu ya. Nah, tapi kalau orang tua dia meninggal dan di masa hidupnya tuh meninggalkan anaknya tuh dibiarkan kayak binatang, ya, biarkan cuma makan, keluar main, pulang makan, keluar main, itu binatang, kayak binatang, kayak melihara binatang, bukan kayak punya anak, kayak apa? Melihara binatang kata beliau ini. Ya bedanya apa sama kambing? Nanti pelihara kambing kan gitu, kasih makan, keluar main, keliling, pulang masih makan lagi. Ya. Simpan itu apa? Monyet ya, monyet ya, mana makan, pulang gitu. Ya ada bedanya. Punya anak sama punya kambing, punya monyet, ya punya sapi sama kata beliau. Ya, jangan menjadikan anak seperti binatang. Kelas, masyaallah. Mungkin masih asal حاجة dong. Ada pertanyaan khusus tidak dari tim? Anda maunya sekarang? Ente yang ngatur. Bal ba'din. Ana muratib, muratib. Mukra. Apa satu lagi ya dari Endo Online ini ada pertanyaan. Sing upload pertanyaan nih, ya? Oh, sing paling upload di. Intelektual kan apa ini? Trading forex, cryptocurrency. Oh itu. يعني الواقع الحين واقعية بالله. هذا الواقع. اسم معاملة ما عرفت كيف يعني يتعاملون في اسم خاص كذا. كيف هذا؟ Ini anak tidak tahu ini sistemnya forex ini ya. هذا بس نختار اثنين هم. تفضل.
Tak pilih dua ya. Ini pertanyaan dari N online banyak, ada 20 nih. 20 sampai besok. Ya. Pertama, pertanyaan pertama. Jual beli online. Dhahin kullu habib bil online. Al-bai' wal ijarah wal i'arah, syai' ar-rahan. Hatta al-dhahab يبيعونه عبر online. عبر online. كيف يعني؟ لو قلنا بالمعتمد يأثمون أموالهم حرام بالمعاملة الفاسدة. كيف الخلاص؟ طريق الخلاص. خلاص. نعم. ثاني بعدين. البيع بالأونلاين صحيح ما اجتمعت فيه الشروط. الشريطة أن لا يكون هناك فيه غرر كبيع قبل القبض كما هو يحصل عند كثير من الناس اليوم، يبيع من هذا إلى هذا إلى هذا والأول عاد وصل ما قبض والبضاعة قد ابتاعت ل10 والأول ما قبض ولا أحد منهم قبض. هذا لا يجوز. ليه؟ لما فيه من الغرر. بعد ذلك فتحصل مخاصمات ونزاعات ونختل المحاكم. لماذا الدين الإسلامي اشترط هذه الشروط في المعاملات؟ وعلمنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن الدين المعاملة، وقال الدين الصوم والصلاة، قال الدين المعاملة. حتى أن السلف الصالح يحتاطون في معاملاتهم وفي أنكحتهم ما لا يحتاطون في غيرهم. أما الذين ناكح لأنه يريدون ذرية مباركة يحتاطون في ذلك. وأما المعاملة لأن اللحم ينبت من ماذا؟ ينبت من الطعام. فإذا إنسان زاد لحمه من حرام عصى مولاه شاء أم أبى، كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: من أكل الحرام عصت جوارحه شاء أم أبى، ومن أكل الحلال أطاعت جوارحه شاء أم أبى. فينبغي لكل إنسان أن يكون رحيما. ليس أن الشريعة تشدد فيها، لا، إنما الشريعة فيها مصلحة العباد حتى لا تكون المحاكم ملآنة. فلو تعاملنا بالمعاملات الشرعية بشروطها المذكورة في أبوابها، سواء عملنا أونلاين أو غير أونلاين، فإن المحاكم ما بيكون فيها هناك نزاعات، ولا قسم البوليس ما بيكون حد هناك فيه زحمات. ليه؟ لأن مشينا على منهج معلوم. منهج ماذا؟ منهج رب السماء، هو خالق الأرض والسماء وخالق من فيها، وهو أعلم بما يصلحها. فإذا نعمل بقانون رب السماء فلا مشاكل أبدا في الأرض. وإذا نحن خالفنا قانون رب السماء واخترنا قوانين وضعية ورمينا بقانون رب السماء، جاءتنا المشاكل الاجتماعية، الاقتصادية، السياسية، الدينية، في كل مجالات الحياة اليوم مشاكل. لماذا؟ لبعدنا عن منهج رب السماء المنزل على سيد أهل الأرض والسماء محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Jual beli atau akad dalam online itu sah-sah saja selama memenuhi syarat-syarat yang terdapat di dalam kitab fikih bab muamalat. Di antaranya tidak ada gharar, tipu menipu, atau sesuatu yang enggak jelas, belum jelas. Contoh yang sering terjadi adalah dropship, ya, bahasa kerennya bai'ul mabi' qabla qabdih, semuanya dropship. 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 Oh, bener ora ya. Dropship, ya. Jadi jual barang yang belum miliknya, belum diterima, sudah dijual lagi. Ini banyak ini, kadang sampai 10 orang. Ini jualkan punya orang ini jual punya orang ini jual punya orang ini jual punya orang, sampai orang ke-10, kata beliau. Nah, ini bahaya. Bukan berarti syariat itu saklek gitu ya. Maksudnya kayak mempersulit. Enggak.
Kenapa banyak penipuan online itu? Ya karena nggak berpegang teguh terhadap fikih yang telah dijelaskan oleh para ulama dari Nabi Muhammad SAW. Makanya syaratnya muamalah itu ketat. Supaya apa? Supaya tidak terjadi penipuan-penipuan atau orang yang tertipu tadi itu. Makanya Nabi ketika menjelaskan tentang agama, apa yang katakan Nabi? Ad-din al-muamalah. Agama intinya dalam urusan muamalah. Nabi nggak bilang puasa. Agama itu puasa, enggak. Agama itu misalnya lainnya, enggak. Nabi nyatakan agama adalah urusan muamalah. Jadi kalau urusan muamalahnya beres, agamanya berarti beres. Gitu. Dan para ulama mereka berhati-hati dalam dua hal, dalam muamalah, dalam nikah. Ini betul-betul mereka berhati-hati. Kenapa? Urusan nikah ini bakalnya bernasab sama dia atau enggak ini? Ini jadi keturunannya atau enggak ini? Atau nanti anak zina nanti? Kalau enggak hati-hati dalam urusan apa? Pernikahan. Yang kedua urusan muamalah. Iya, karena muamalah hubungannya sama harta yang jadi dagingnya kita, daging istri kita, daging anak-anak kita, daging keluarga kita. Lah kalau dagingnya dari yang haram, maka paling tepat tempatnya di neraka Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau juga bersabda, "Man akalal haram, 'asat jawarihuhu sya'a am aba." Siapa orang yang makan makanan yang haram, maka tubuhnya mau nggak mau, sadar nggak sadar akan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi syariat ini tidak mempersulit, enggak. Syariat ini justru malah kalau kita mengikuti jalannya syariat, alurnya syariat, sesuai koridor syariat, penjara kosong. Kata beliau. Polisi nggak repot, polisi santai. Jadi polisi tidak repot nyari orang, ini penipuan online, ini penipuan itu, ini penipuan ini. Ya semua polisi itu ente buat ribut, ente buat sibuk, itu ya karena mereka tidak melakukan apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi semua muskilah, semua problem itu datangnya karena tidak mengikuti Nabi Muhammad SAW dan Tuhannya Rabbus Sama, Allah Subhanahu wa taala. Kalau cukup ya, ini pertanyaan online ini masih banyak. 19 kapan-kapan insyaallah. 19 kapan-kapan Habib. Kelas cukup nanti Al-Fatihah ya ya kayak amin amin wa salah ali samul qalb wal qalb wal ruh. تعالى وجعلنا إياك بالدين وإنك إلينا كذا سواء السبيل ويجعل من علماء العالمين العاملين وعمل أجمعين حق اليقين وارزقنا كما كتاب النبي محمد الرؤوف الرحيم ونعمل ما علمنا ونهينا الإخلاص فيما علمنا وفيما علمنا يا رب العالمين خلينا كل فرق من كل قلب حميد كريم يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام واصلحنا اللهم واجعلنا صالحين وقرب من الأخيار وابعد عنا شر جميع المضار وشر ما تأتي بالأيام والليال برحمتك يا عزيز يا غفار واصلحنا أولادنا وبناتنا يا رب العالمين واصلح العباد والبلاد بسنة سيد العباد يا رب العالمين وحي على من يحيون من دثر من سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا غفور يا غفار يا كريم يا ستار يا جليل يا جبار أصلحنا وأصلح عبادك إنما كان من المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين واصلح هذه البلد إندونيسيا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين واحفظها من الفتن ما ظهر منها وما واجعلنا وإياهم صالحين مصلحين ووفقنا لإصلاح العباد وإصلاح البلاد يا رب العالمين واحفظ هذه البلاد كلها من شر الزلازل والتسونامي والفيضانات ومن الأمراض والفيروسات والكورونات واجعلنا في أمان مما نخاف ونحذر يا رب العالمين وحين حياة طيبة وجبنا عما يرينا في ديننا ودنيانا وانصرنا على عدوك وعدونا تولى ذويلك واحمنا بحماك برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سر الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نستعين
إلينا آمين. ربنا تقبل منا تب علينا بذلك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم. لله رب العالمين ورحمنا والحاضرين والناظرين والسامعين برحمة من عندك تغنينا بها عمن سواك. وصلى الله على سيدنا وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الموجود في كل زمان. إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شان. إلا الله الأمان من زوال الإيمان. لا إله إلا الله الأمان من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان. كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم يا حنان يا منان. يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يضر من واليت ولا يعز من عاديت. تبارك ربنا وتعالى لك الحمد على ما قضيت. نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله.